Nyob zoo tsaus ntuj rau kuv ib tsoom ntsoov phooj ywg zoo niam zoo txiv zoo tub huab cua ntxhais huab cua txhua leej txhua tus na. Hmo no kuv yuav rov qab los ntsib nej os. Es kuv yuav no xa sob lus no mus rau, thov txim rau kuv tus me muam Maum Ntses Qav. Me muam Maum Ntses Qav, hnub no es kuv tuaj thov txim koj os, kuv tuaj nyoo koj os, tab sis kuv tuaj thov txim ob peb nqe na. Kuv thov txim nqe thib ib yog qhov tias no kuv hais tias koj muab koj cov ntxhais no Hmeb Cab ko rau kuv tus txiv tham yom, qhov ntawd ces kuv nyoo hav, kuv nyoo hav thiab kuv thov txim rau koj na. Qhov ib, qhov ob qhov koj hais tias no kuv liam tias koj xaab koj xem, qhov ntawd mas kuv tsis tau liam, tab sis mas koj yeej hais li ntawd ces qhov ntawd kuv mam li, kuv mam lees rau ntawd thiab thov txim rau qhov ntawd thiab. Ho qhov thib peb tuaj koj hais qhov no hais tias no kuv muab koj liam tias koj txwv no Maiv Luj Tswb los rau kuv tus txiv tham. Lo ntawd kuv tsis tau hais, lo ntawd yog tias txhua leej txhua tus hais xwb os, lo ntawd kuv tsis tau liam os, kuv tsis tau liam tias yog kom Maiv Tswb, koj xaab koj xem rau Maiv Tswb los tham kuv los kuv tsis tau, lo ntawd kuv tsis tau hais, kuv tsis lees na, kuv tsis nyoo hav lo ntawd. Qhov thib peb tuaj, qhov thib plaub tuaj koj tias kom kuv thov txim rau koj qhov tias kuv mus hais kab liag tuaj cem koj, tuaj rhuav koj, qhov ntawd kuv tsis nyoo hav thiab, kuv tsis tau hais kab liag tuaj cem koj, kab liag tuaj hais koj, kab liag neb muaj neb teeb meem os, qhov ntawd kuv tsis lees, kuv tsis lees txais, qhov ntawd mas kuv yeej tsis lees os, rau qhov tias kab liag, kuv tsis tau raug kab liag phua phas dab tsi os, tsuas yog tias hnub ntawd kab liag neb sib cav ne, kab liag thiaj hu tuaj kuv, kab liag wb thiaj tham qhov ntawd xwb. Qhov ntawd kuv tsis nyoo hav, qhov ntawd yog kab liag neb muaj neb teeb meem, qhov ntawd mas kuv tsis nyoo hav, kuv tsis thov txim os. Ob qhov saum toj ntawd mas kuv yeej nyoo hav mas qhov kuv hais tias koj muab koj cov no ntxhais ntawd rau thab rau kub mas kuv yeej hais mas, rau qhov tias qhov ntawd ces kuv yeej nyoo hav tias kuv tau hais lawm, ces thov txim rau qhov ntawd thiab thov txim rau qhov tias no kuv tau hais tias koj xaab koj xem no muab kub wb ua lab kho ua no xaab koj xem los hais kuv thiab los cem kuv, qhov ntawd kuv yeej lees hais tias kuv yeej tau hais, tab sis kuv thov txim rau qhov ntawd thiab kuv rau thov txim rau qhov no thiab kuv tau hais qhov tu siab los kuv thov txim rau koj thiab no, thov koj zam txim. Yog tias ob qho koj hais tias kuv hais tias no koj muab xaab koj xem kom Maiv Tswb mus tham kub tej ntawd kuv tsis tau hais, qhov ntawd mas kuv yeej paub tias kub thiab Maiv Luj Tswb nkawd tso nkawd rau hauv no Facebook ces lawv yeej muab sawv daws los, qhov ntawd kuv tsis paub li no, tau kuv pom xwb ces twb tshwm hauv xwb, qhov ntawd mas kuv twb tsis tau paub qhov tseeb yog dab tsi, tab sis kuv twb tso Maiv Luj Tswb tham Maiv Luj Tswb twb tias qhov ntawd yog Maiv Luj Tswb tso Maiv Luj Tswb tso hauv, qhov ntawd kuv tsis tau liam koj, kuv tsis tau hais txog koj, qhov ntawd kuv tsis lees thiab. Qhov tias koj kom kuv, kuv hais tias kom kuv mus hais kab liag tuaj cem koj mas qhov ntawd kuv tsis tau hais thiab. Ho hais txog cov niam tais Hmoob Meskas no sau comment los cem koj los cov ntawd kuv tsis paub li, qhov ntawd lawv sau lawv comment los cem hauv xwb, kuv tsis paub txog tej ntawd ko. Kws ntawd ko kuv nyuam qhuav hnov koj hais xwb, kuv tsis lees qhov ntawd ko thiab. Qhov ob qho kuv hais ces yog qhov kuv hais koj cov ntxhais thiab no koj xaab koj xem muab kub ua no movie ntawd mas qhov ntawd mas kuv yeej hais, tab sis dua li lwm yam ces kuv tsis tau hais. Txog ntawm kab liag nej, kab liag neb muaj neb teeb meem, kab liag neb sib ceg neb ntawd los kuv tsis paub txog thiab. Kuv yeej paub tias kab liag neb hais hais neb sib sib ceg ces nim no kab liag cia li hu tuaj rau kuv ces kab liag cia li, kuv tsis paub ua tej ntawd, kab liag cia li hu tuaj qhia kom kuv ua li ntawd xwb, tab sis koj twb hnov kuv tham ne, koj twb hnov kuv tham kuv twb tsis tau ua ne, kuv twb tsis tias kuv tsis paub ua ne. Es qhov ntawd mas kuv tsis paub kab liag neb teeb meem os, kab liag neb teeb meem mas neb muaj neb, qhov ntawd kuv tsis lees os, kuv tsis los thov txim qhov ntawd, qhov ntawd mas nyob ntawm koj xav xwb, koj xav tias yog kab liag neb los neb xwb os, yog ntawm kuv no ces kuv tsis tau mus no txwv kab liag tuaj cem koj lawm, es qhov ntawd kuv tsis lees. Qhov ntawd yog koj txawm xav tias yog tias koj yog kom kuv thov txim los yog tias kuv tau nrog kab liag tham li ntawd ces kuv thov txim qhov ntawd, tab sis muaj lwm yam ces kuv tsis paub nej tej comment tej ntawd los kuv yeej tsis tau paub txog ces kuv yeej tsis lees os. Ho hais txog ntawm cov ob daim ntawv sau txog ntawm tus no, ob daim ntawv hais txog koj cov me nyuam ntawd, ob daim ntawd no kuv tsis paub li thiab kuv yeej tsis tau hais thiab, tab sis qhov ntawd mas koj yeej hais koj yeej no liam ntseeg tias yog kuv cov neeg ua, tab sis Kuv tsis yog kuv cov neeg ua, qhov ntawd mas kuv tsis paub tias yog dab tsi tab sis qhov ntawd kuv tsis lees thiab os, rau qhov tias kuv tsis tau hais, kuv yeej tsis tau liam koj hais tias koj yog tus hais los koj yog tus ua ne, qhov ntawd kuv tsis paub lawm ces qhov ntawd no kuv yeej tsis lees thiab rau qhov tias kuv tsis tau hais, kuv yeej tsis tau liam nrees rau koj ne, rau qhov tias thaum koj los hais koj cov clip ntawd los koj yeej hais cob tsoom rau kuv tab sis tej ntawd kuv tsis paub lawm ces kuv tsis no nyoob hav thiab rau qhov kuv tsis tau liam nrees rau koj los yog tias kuv tsis tau hais dab tsi rau koj txog tej ntaub ntawv ntawd yom. Ces qhov ntawd ces no nyob ntawm koj xwb, yog tias koj muab liam rau kuv no ces kuv tsis paub txog tej ntawd ces kuv tsuas thov txim yam es kuv tau ua thiab yam kuv tau hais xwb, yog tias lwm yam sab nraud ces kuv tsis lav phij xauj rau qhov tias kuv tau hais. Yog koj no koj xav tias yuav rov qab, kuv twb thov txim koj lawm, yog tias koj no zam txim tau rau qhov twg, yog kuv tau hais qhov twg siab thiab kuv tau qhov twg koj xav tias yog kuv hais thiab kuv ua no los kuv thov lees zam txim no. Ua li kuv hais ib leeg txawm nyob sab ntuj los kom ua no mos nyab sib hlub pais, es txawm tias kuv tau hais yam twg siab koj los lo twg siab koj los thov koj zam txim thiab. No peb ho muaj qhov kev sib hlub sib tshua los yav tom ntej thiab es kuv tom lawv khej no los hais suab suab li no rau koj xwb, yog tias muaj dab tsi koj tsis no nkag siab thiab koj tsis to taub los koj hu kuv tus Facebook los tau. Es kuv hais no rau koj xwb, txhua tsav txhua yam ces kuv xav kom wb muab xaus kom zoo zoo xwb, es txawm yuav ua li kuv hais, txawm nyob hauv ntuj lub qab plab ua ke ces lo lus zoo thiab lo lus hais kom zoo ces yeej muaj no. Txawm tias hais tau, koj txawm cem kuv sab npaum cas kuv txawm cem koj sab npaum cas los thov sib zam txim, es kom ua mos nyab mus hais lo lus zoo zoo no. Txawm tias thaum twg kuv los txog tim ko los ho tau tsoo khaub ua ke thiab ho tau noj qab noj tsuag los thiaj tau noj ua ke thiaj tau sib hlub mus lawm yav tom ntej, rau qhov tias tsis xav tias kom peb yuav ua no xav tus yuav ua no yeeb ncuab yuav, koj tsis xav hu kuv, kuv tsis xav hu koj yom, kuv tsis yog tus neeg zoo ntawd thiab. Ua li kuv hais, teeb meem yeej muaj ntau ntau tab sis yam no yog kuv tau ua ces kuv yeej lees, kuv yeej kom koj zam txim, tab sis yog yam kuv tau ua no ces thov koj zam txim thiab koj txam pom qhov ntawd thiab. Hais txog ntawm Kab Lias neb ces qhov ntawd kuv tsis paub, qhov ntawd ces Kab Lias neb muaj neb teeb meem. Txog cov niam tais Hmoob sau khav meem rau koj los qhov ntawd kuv tsis paub thiab, kuv qhov no koj hais koj xwb, ces kuv tsis paub txog tej ko thiab ces kuv txawm tias lawv tau sau ntawv li ntawd rau koj los thov koj zam txim rau lawv thiab, rau qhov tias tej zaum lawv pom koj ces hais lus mob mob kuv ces tej zaum lawv mob mob siab thiab lawv thiaj li sau khav meem rau koj xwb, tab sis txawm tias lawv sau khav meem rau koj li ntawd los kom koj zam txim rau lawv thiab. Yog tias ib yam li koj muaj, yog koj los yog tias kuv cem cem koj li ntawd es no koj cov neeg mob siab los lawv yuav sau ntawv khav meem koj li ntawd rau koj thiab, tab sis txawm tias leej twg sau los thov koj zam txim rau lawv thiab ho zam txim rau no kuv thiab, rau qhov tias kuv tsis paub tias no yog leej twg sau, tab sis koj hais ko ces kuv mam li lees lub txim ntawd es kuv mam li kom koj zam txim thiab. Es yog tias muaj dab tsi koj ho no xav hais rau kuv los koj twb tau kuv tus Facebook thiab no, wb yeej tseem yog phooj ywg tom Facebook, kuv yeej tsis tau muab koj delete los block, rau qhov kuv yog ib tug neeg kuv yuav nyiam block neeg na. So tej zaum koj yeej tseem yog kuv tus phooj ywg tom Facebook thiab, muaj dab tsi no ces yog tias koj hu kuv tom ncaj qha rau kuv tom kuv tus Facebook los tau, ok. Es kuv ntsib koj no xwb os. Es yog muaj dab tsi no ces ho hais kuv tom kuv tus Facebook thiab. No txawm tias wb hais lus nkib lus nkaus, txawm tias hais siab hais nyav, hais ub hais no rau koj ntau yam los thov koj zam txim thiab. Es no kuv hais rov qab los ua mos nyab sib hlub li qub xwb, rau qhov tias txawm tias kuv wb nyias nyob nyias li no los twb tsis ua li kuv hais, tseem tshuav qhov sib hlub los yav tom ntej thiab, tseem yuav los tim koj thiab tseem yuav no muaj dab tsi los tseem yuav sib khiav sib pab mus yav tom ntej. Es kuv ntsib koj no xwb os, es no txawm tias hais tau sib cav sib ceg, txawm hais tau siab tau qem los koj yog tus, ua li kuv hais, koj yeej yau kuv tab sis koj ho yog no, ua li kuv hais yog cov muam ces kuv yeej nav thwm koj tias ib yam li koj yog tus hlob ces Txawm tias kuv yog tus yau los ces kuv yog tus yau thiab ces no thov koj tus no ua tij ho zam txim rau kuv thiab es rau txawm tau hais tau lus siab lus mob koj los yog hais tau tej yam lus es no hais tias liam koj no mas yom, los thov koj zam txim thiab es no muaj tsi no ces mam li sib tiv tauj tom Facebook thiab. Koj twb tau kuv tus fev ces mam sib tiv tauj tom thiab es no thov koj zam txim txhua tsav txhua yam wb tau sib ceg sib hais hauv no los no muab tso mus es kom rov qab los hais zoo, rov qab los sib hlub, rov qab los ua no mos nyab li thaum es wb tseem nyuam qhuav sib paub es wb tseem no hais lus zoo ntawd, ok. Kuv yeej tsis xav cas rau koj rau qhov tej thaum chim chim los thiaj tau hais no puas siab koj tus ua muam lawm los thov zam txim thiab rau qhov tias thaum yus lub siab kub kub ces yus npau taws ces yus hais tau tej lo siab koj lawm tus ua tij los thov koj ho zam txim thiab na. Es kuv ntsib koj no xwb muaj tsi ces mam li sib tiv tauj tom kuv tus fev na. Yog tias koj ho xav tawm ib qho clip tuaj hais rau kuv teb kuv los tau kawg, es muaj dab tsi los mam li rov qab sib ntsib hauv no. Ces kuv tsis ntxub koj txawm tias li cas los yeej yog mos nyab ib zaug ces yeej tsis ntxub, ok. Twb tsis paub lub neej tom ntej yuav zoo cas. Zoo siab ntsib koj na. Es daim clip no ces ntawm kuv hais rau koj thov txim rau koj na, ok. Qhov twg yog kuv tau hais siab los qhov ntawd ces kuv thov txim os. Es koj txog ntawm Kab Lias neb ces kuv tsis muaj dab tsi cuam tshuam neb na, ok. Es kom ntawm Kab Lias neb mam tag khaws khaub caws neb tus kheej xwb os. Ho txog ntawm kuv thiab Kab Lias koj thiab kuv ces tsis muaj dab tsi os, ok. Li ntawd na.